Yeah, yeah. Bless Cartel. Bless. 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 Ating correct signal. You know what to do, man. You know what to do. Put some dope lines in it. Yeah, like that. Noise. 053, let's make some noise! Yo, 053 Battle League presents Head Start 2. Adi kita yana ha RTR Plaza. 053, let's make some noise! Yeah, pinakasyahan na battle naton yana nga gab-i. Ngadi kulop. Ngadi akon tuo. Tikang pa Marabut. Let's make some noise para kan Nick Siren. Yo, ngadi akon wala. Tikang ha Diit. Pakaringasa kita para kan Mox One. Eh, kukuwentos pa kamo. Ken, ha? Iyat mauna. Sige ka. Eh, nagsabot na hira, di na hira magkukuwento, si Nick Siren it mauna. So, round 1, 2 minutes dapat, pero papatapuson ta. Round 1 para kan Nick Siren. Yo, check! Sir, kaya na Moxla. Waray na gad iba. Adi bag-o nga tuig la, pero tawong pangkalag-kalag pa gin. Yo, Nick Siren versus Mox One. Waray na ako nagdaraog. Sugad la katawo pero diri maparaog-daog. Tutusukon kahit bara ngan mangungurog. Sigurado, kay simple la nga tusok-tusok, kami nabubusog. Kay nagsasaramo sa simple la nga tusok-tusok, kay an pumuhat kinabuhi to, sugad taga Samar magdarahog. Yo, check! Yo! Yo, check! Yo, check! Ngan namlas na battle kuno, waray kuno sipot. Pwe ka hin-o ka. Pasalamat ka la nga GC nga maringasa ka. Salit na asi ka. Mox, diri tigam ni nga di ta kakahadlukan. Kay diri nim kaya lampasan para ko ikaw atrasan. Kay madugay ka na ha liga pero waray pa nim ihap. Madugay ka na ha liga, waray pa nim ihap. Salit ha akon kulang pa. Mox, di ka madara. Sir, maluyo na iyo ginkasa. Ironic kay ikaw it may one ngara. Ironic kay ikaw it may one ngaran pero malabok ha ak makausa. Yo, check! Ngan, di ba gin-perdi ka ha nagpatod? Yo, check! Yakan hin nga bungaw. So, yana ba kuno it iyo big piece? Piece, napisti ka. Bobo na Katoliko, naharayan, peace be with you. Fish adto, Budoy. Fish adto nga diputa ka Team Eroy. Fuck you, fuck you. Yo, check! Mox, kumusta man Team Kabutangan? Ano sugad labat dalagan? Team Karera di na maunhan. Kay panas na it ka-leading. Nga di ka mapapausa, kay di ka magaling. Baga ka la it kompresor ka Team Surod, puro la hangin. Kay mahangin. Hambugan ha GC. Kaysa mas gwapo kuno ya ha amon nga duha. Ha? Ha? Gwapo ka? Postura Team Nawong. Ano nga nahulat ka? Maluya na it pamatian. Yakan ko it postura Team Nawong, waray ko mayayakan. check, pero negosyante na. Bilib ako, porbida. Salit misis, ayaw pagtagya. Kay basta negosyante, literal, may kita. Yo, asya nga feeling gwapo. Kay iba na ginaangkas nga babayi. Mogs, diri ta siya tunay nga lalaki. Amo tigamni, kay tinuod na gwapo, ha babayi maaram rumispeto. Pero waray ka hito, kay ultimo it im asawa, im ginkakastigo. Yo, check! Yo, check! Yo, check! Kanayakan! Yo, check! Lagi pa ba di magkahak kay im asawa? Ako duro nga laluoy, kay nagmamakaawa. Salit misis, it im request ak tutumanon. Body bag na hi mister, waray ka na problemahon. Oy! Round one para bumulos! Next one! Game! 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 Patay ini yana! Gamit munyeka ngan dagom. Amo na niya pinakamakusog nga tira. Mulay nira ni Pare Jason na marabot. Mulay nira Pare Jason na marabot. Yawa. Puta ka. Ngan mahilig ini man amin asawa ni Eroy. Maraksot kuno it asawa ni Pare Jason. Kagwapo mo na la, ano? It im asawa, kumusta man? It im asawa. Oo. Mama't ira tawagan. Im asawa nga senior citizen na. Im asawa nga senior citizen na. Di puta, it im nganga nga yawa pahira, di puta ka. Wah, tanggala. Tanggala, tanggala. Tanggala. Nganga, tanggala! Tanggala ito. Ito na. Goods. Balitaw. Freestyle la. Takdara dinhi. Kamatuoran la, diri nagsusurat. Diri kay makapoy. Nagsusurat ngani ako, pamimerdihon ta kamo nga tanan. Amo it tinuod, yaw, nakabulaw ka pa. Baka nga yaw ka, out, tikang ka din, tikang nga siwol. Giniitsan hin piso, tapos malurok. Meroy, uy, Meroy, kinpormahan, turutot. Scarecrow ka ha kagnaan. Para mat scarecrow. Search sa Google. Uy. Time, imo na. Yeah, round two para bumulos. Next siren. Yo, check! Gindamay na liwat niya an ak asawa. Round two game! Pinagulat mo kami. Yo, check! Mag-ilagas kuno ako. Puta, di na, di ba baka mo nadala? Makakapira ka busgisig nga nadiri ako daraga. Yo, check! O, mag-ilagas ako. Sugad talaga, brother. Sugad it mga billiard player, mahilig tumira hin mother. Yo, check! Gidamay na liwat niya tak ka mag-ilagas. Amo gud tak nadidirian. Damaya na la tanan, ayaw la tak nakahiligan. Yo! Yo! Kabangin, Amit dino! Kabangin di ka maaram. Hi im nanay ak na pinagnanasahan. Yun lang. Yo, check. Oo, lagas. Yo, check. Tak asawa, oo, lagas. Pero mahusay. Lagas nga may narating nga buhay. Lagas nga subok na. Ikaw, kumusta? Moks, malalagas ka nga sugad la. Yo, check! Mag-ilagas ako, pero di ko matatawag nga sugar mommy. In short, SM. Kay diri ko habol sex la ngan money. Yo! O, mag-ilagas ako, diri ko pinagbabasulan. Marasa it lagas ha kama. kamatuoran. Kay bisan nano it matabo, diri ak nira babayaan. Yes, I like older, but try to step the shoe that I'm wearing, then judge me. Yo, ano, tagas man akon round two? Sugad talaga, kay bisan nano it matabo, diri ak na niyo mababag-o. Dime. Round two para kan Muko. Round two. Ate, round ka ngay-an nga lagas, ano? Ate Lola, niyan kadto, ah. Ha? Mapatira ko imo niyan, tira, ha? Ibidyohan pa. Tira, Ate Merong. Di mo la tiraon, papangkason pa niyan. Round two, game. Game. Asyan nga diputa na, asyan nga diputa. Eroy, nayawa ka, nangalimot ako, nayawa ka. Kaya wala gini aton postura na yan. Tara niya, palit. Ay, natag maya. Oh, pinangrabor ka pa. Ano yung postura nga ba ka nga apat kuwan? Maganda daw, ako natin postura. Ba nga yaman tao kung tae. May tae. Tae na nga atin buhok. Tubol pa tim nawong. Oh, pa'y combination. Ba nga yaman ulok nga nalubong. Ikukulba ka, no? Nangungurog-kurog tim white. Humigop kan puyit. Eray, nayawa ka. Oo, pare, ito yung asawa na lagas na. Ay, kabaraka, kay nagmamahalan man kamo. Pare, kat labot ha iyo. Ah, asawa mo. Kaya wala kitang pormahan na yati. Ano na, gintamay ka di. Man, nayawa ka di. Asig ka man ako na, anak pormahan ni Pap. Kinado kay pormahan na ako na niya na. Parehas na ko. Yan. Bangalan waray saruwal. Yan, oy. Oh, pagtambado niya, ron. Naduroy la ka pahoy. Yan, wala itong gusto. Dapat nag-ahit ka. Para, baga ban, medyo gapong-gapong gamay hapon. Time. Time, round three. Para kan Nick. Yo, check, round three game. Game. Gintabok ko pa an San Manico Bridge para lain nga birat. Kita tim nawong bakat burat. Bossing! Salit ko brat, muks pagmata. Tim ambisyon nga mapirdi ako, kalimti na. Kay baga kat tanga nga nangangarap magdaog ha lotto, pero di ka nataya. Yo, diri ka tawo. Siguro hayop, kay diri ka nakakaakit. Di ka man matatawag nga bagay, kay waray nim gamit. Kay waray nim gamit. Panamong-among ka la ha liga. Mapasamar, mapaliti. Waray pa nim daog. Salit ako di ka mapasar. Ha pag-battle na undang. Kay makaluoy na tim standing nga baga la tim kabutang. Nganin na, yo, nganin na akbado. Diri kon inarbor, sugad talaga tagdadaog. Padayon! Yo, check! Yo! Ngan, yo, check! Ngan malipayon na hiya, dako it iya pasalamat. Kan iya dream match battle natupad na. An Nick Siren ginsipot na. An Nick Siren inabot na. Pero iya kamalian, kay mismo kalugaringon, kay mahilig hin manamay. Manhusga man puna. Iya ni nakita it iya kalugaringon. Unta mo pa pagbag-o, unta maging dako ha imo, ako nga leksyon. It kahugaw hit iba, testingi pa na laming, kay lagap ha imo trick diksyon. Yo, check. Ngan mahilig hin mandamay. Di ba kita magka-battle, kaya di kita magpersonalay. Diri kay kinahanglan pa nim hin kusog hin iba para la mapirdi. Diri ka attorney, bobo, na kinahanglan pa nim hin iba nga tawo para la magdaog ha kaso. Kaso, nagsayop ka nim kaatubang, mga pandadamay, ako na la ginwawaray-waray, pero di ka maaram tak sa loob hin mga ulol. Nagada niyo pagdadamay tak jowa, tak bata ginlulukat, kaul-ol. Yo, ngan bago ko humanon, ako na anay babasahon. Amen? Amen! Yo, nayakan nga daha Lucas 14:11 nga. Sapagkat ang tao nag- Yo, check. Nayakan nga da Lucas 14:11 nga, sapagkat ang nagmamataas ay siyang ibababa, at nagpapakumbaba ay siyang itataas. Akon la babasahan, kay waray in batasan, it sugad na kalaban, di nim deserve pangadian. Time. Pero bis ka tumawag hin Ginoo, di ka bubuligan, kay rap battle ini, lurong ka man. Buhok bulaw, timnaw, ba't kagaw? Ikaw nito, ha? Nag-choke ka pa. Parehas na kita. Ada, maaram na kamo, ha? Nag-choke. Hey, round 3, game. Game. Eh, ini niya, ini niya. Masumat it nawong. Anak, gusto it mga makamulay, adi, utro, emperor. Nalimot ako na, debat niya rin. Ano ba ito? Mayaya ka na eh, mo kay taramayong ka man. Na, kuwan ka pa kan Pare Jason nga bangaw. Ikaw man, ada man na imo postura it bangaw. Bangaw ka kuno, bangaw. Oh, ikaw, ano ka man? Mamaw. Ang postura niya. Ako lagi itong postura, baka taga San Jose. Ira, idol, San Jose Contera, 87, ikaw, San Jose Airport. Lugar it mga magraksot na mga tawo. Kahit mga gwapo, ipapaligid la. Ikaw, timnawong, Meroy. Aw, nag-Bible pa ngay-an hiya, nag-Bible verse pa ngay-an animal. Meroy. Ano to, Lucas? Eh, Meroy, hi Lucas, eh, ikaw hi Lucas. Meroy ka. Last battle na ini ngay-an, wa. Sir, nagmamulay. Meroy kay, ya, titikalagas na ako. Aminado. Mahabol na ako tim asawa. Basta niyan, ha? Tirador ka ba yan lagas? Papasakyon, katuway lula, ha? Payala ni Meroy. Time na kuno, na si Daddy. Time! Yeah, amadtuan. Nick Siren versus Mox One. Pagaringa sa kamo kun umayon kamo adto nga mulay. Mulay, waray magsurat. Magdaog ngani ako, mapaltag mo sa kakahon. Oy, baliktad, baliktad. Ibito, ibito. Yo, ako magbubuot. Pero, yo, amadtuan Nick Siren versus Mox One. An boto san judges, 3-0 para kan Nick Siren. Waray kita kahon. Waray kita kahon. Para yan kan John Dave kan Lalibalongan ha. Aras ko. Adi na Linod. Kuya Jubin ngan nakon hala mula. Liansi. Shout out ha iya. Salamat. Ikaw, ano?